Baiklah, sebelum akad nikah dilaksanakan, tolong HP dimatikan. Alah, Pak. Cek baliak. Oke, alah, Pak. Alah, Pak. Baik. Hari ini kita akan menyatukan dua hati. Nan ciek ati itu di Padang, nan ciek lai ati itu di Bukittinggi. Betul, betul, Pak. Asam di gunung, garam di laut. Di toko bumbu batamunyo. Hah? Bingkuang jo karupuak sanjai, nan dimukasuik kini lah sampai. Oh, iya. Tapuak tangan saketek. Saketek. Tarimo kasih. Calon mempelai laki-laki. Iyo, Pak. Karen suaro saketek. Iyo, Pak. Namo Almunawir, panggilan Yogi. Lain tak salah? Ndak, Pak. Hobi memancing. Cita-cita ingin menjadi suami yang baik dan paragiah. Buliah? Buliah, buliah, buliah. Mempelai wanita. Iyo, Pak. Suaronyo ma? Iyo, Pak. Ya, calon mempelai wanita. Namo Erni. Iyo. Suku Sikumbang? Iyo, Pak. Tampek lahia Ujung Jalan? Iyo, Pak. Prestasi pernah juara tigo lomba makan karupuak sajuruang. Iyo, Pak. Oh, iyo. Cita-cita ingin jadi ibu yang baik dan bertanggung jawab membesarkan anak-anaknya. Iyo, Pak. Alah bapikia bana barumah tanggo? Alah, Pak. Barumah tanggo itu bukan murah, Nak. Antaro rumah jo tanggo, tak kayu janjang dikapiang. Makonyo jan capek-capek mangapiang janjang. Baa tu, Pak? Baa naiak ka rumah lai kalau tanggo indak ado. Calon mempelai laki-laki. Iyo, Pak. Anda siap untuk babini? Siap, Pak. Antilah. Baa tu, Pak? Antilah kecek den. Babini tu lamaknyo 5 persennyo. Salabiahnyo, Pak? Salabiahnyo lamak. Pak, Pak, Pak. Sadar, Pak. Pak, Pak, Pak. Halo, Pak, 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 halo, Pak, sadar, Pak, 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 tolong, tolong, tolong. Pak. Antah katiko ko nan elok, sadang rancak bungo kambang, jalo kaserak ikan tibo. Kok nan ditunggu alah datang, kok nan dinanti alah tibo. Buruang sinurak tabangnyo tinggi, tabang malayok ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak marapulai nan alah datang. Tasabuik salo nan jo kuok, tarantang jalan ka Bukiktinggi. Cabiak siriah gatoklah pinang, patiaklah rokok pamenan jari. Nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Taganti salam bajawek tangan, kami sudahi pasambahan. Harok-harok cameh, anak daro mananti. ka gagangnyo, kok pinang lah suruik ka tampuaknyo. Si Upiak surang kini lah baduo, sanang hati bapak jo mande, sarato korong nan jo kampuang.